Nú í dag eru liðnir það bil 12 sólarhringar frá því að félagsskapur sem kallar sig Hjartað í Vatnsmýrinni ítt af stað undirskriftasöfnun þar sem skorað á stjórnendur Reykjavíkurborgar og reyndar Alþingi líka að hætta við fyrirhugaða lokun á Reykjavíkurflugvelli í Vatnsmýrinni. Nú þegar ítt var úr vör þá rendu menn svolítið blint í sjóinn hvernig yrði þáttakan og það var ljóst að þáttakan yrði að vera veruleg til þess að stjórnendur Reykjavíkurborgar þyrftu að taka mark á þessari áskorun. Nú hérna hjá mér aðal driffjöðrin í þessari undirskriftasöfnun. Hvernig gengur? Hvaða markmiði eru þið búnir að ná? Nú var það bara að gerast að við erum búin að ná sem sagt ISAF 2. ISAF 2 hérna fyrir nokkrum árum, það var safnað 56.089 undirskrift og svo fjölmennasta sem hefur farið fram hér á landi varandi íslensk málefni og það var að nást núna á nákvæmlega 12 sólarhringum. Þannig að við erum búin að ná því takmarki þegar maður þótti háleitt þegar fórum að stað fyrir 12 dögum að ná en það hefur náðst þannig að við erum mjög þakklátt og ánægð með frábæra undirtekti við söfnunni. Og það voru verðandi hjúkrunarfræðingar sem að fylltu mælin, komust yfir þetta takmark. Það var þetta svolítið skemmtilegt. Við fórum aðeins upp í háskóla áðan og kynna upp í háskólan Akureyri og kynna aðeins verkefni hjá okkur. Og þar voru í hátíðarsalnum 100 verðandi hjúkrunarfræðinemar og yfirþjálfar. Og þar náðu við akkurat tölunni. Þannig að það var svolítið skemmtilegt að því þetta eru framtíða hjúkrunarfræðingar og yfirþjálfar sem náttúrulega stóru leiti verða vinnandi hérna næstu áratugi út af landsbyggðinni. Sem að komu þessari söfnun yfir drauma markmiðið. Einmitt, þannig að þetta var svolítið skemmtilegt tilvílun. En fyrst að þessu markmiði náð, þetta sem sagt orðin fjölmennasta undirskriftasöfnun íslensk málefni sem að hér hefur farið fram. Í hvað eru þið búnir að setja markmiði núna? Nú náttúrulega, þetta talan sem er komið á netið, þessi tala, síðan eru náttúrulega í gangi undirskriftalistar og við erum nýbyrjaðir á því og það er ekki nema 2-3 dagar sem fórum skipulega að safna undirskriftum skriflega. Þannig að næstu 2-3 vikuna, við erum náttúrulega eigum 3 vikur inn í undirskriftasöfnunni, að þá verður kannski lögð meira áhersla á það, við hvetjum fólk náttúrulega að fara inn á heimasíðuna og lending.is og skrá sig, en það síðan hefur þá líka tækifæri að skrá sig á undirskriftalista skriflega. Og það verður náttúrulega svolítið, þannig að við stefnum þá bara ennþá hærra og þá erum við kannski ekki segja markmiðið, maður þótti mjög djarfur þegar maður kom með þessa tölu að stefna á og ég sagði þannig mjög fljótlega í þessar undirskriftasöfnun að myndi vilja stefna á þessa tölu sem við náðum núna rétt á þann. Þannig að nú bara biðlaði til fólks að halda áfram að skrifa undir hjá okkur og þannig að við getum sýnt þetta, bara hug þjóðarinnar í verki, hvað menn vilja í þessu máli og bara endilega skrifa undir. Þessi fjöldi orðið það mikill að þér sýnist að stjórnendur Reykjavíkurborgar geti ekki hunsað vilja þessara sem að hafa skrifað undir? Ég held að það verði mjög erfitt og ef menn ætla þá að rækja höfuðborgar hlutverkið og allt sem því fylgir að þegar menn eru búin að ná svona töl á 12 dögum og við vitum ekki hvað þetta endar að menn hljóta að fara að hugsa sinn gang varðandi þessa hluti sem að menn ætla sér þessu aðskipulagi varðandi flugvöllinn í Vatnsmýri. Þannig að ég held að sá tímapunktur hljóti nú að vera komin eða hljótum að fara að ná honum að menn fara að taka þessu mjög alvarlega öllum þessum undirskriftum. Nú erum við hérna á flugsafni Íslands og hér þyrla sem að reyndar ekki flughaf lengur en koma mjög góðu gagni meðan hún var og hét. Og það heyrist alltaf annars lagið í þessari umræðu að hver ekki bara að nota þyrlur í sjúkraflugið og þannig mætti þess vegna loka flugvellinum í Vatnsmýrinni. Jú, og þetta er ákveðin umræða sem hefur verið farið fram sérstaklega síðustu 5-10 árin en við höfum nú verið að reyna mjög að benda á í þessari undirskriftasöfnun að þyrlur eru semst frábær björgunartæki en sem samgöngutæki í sjúkraflutningum ekki jafn góð. Þessa vélar eins og svona þyrla er ekki búin jafnfristibúnaði, hún mun hægflegar heldur flugvélarnar, hún fer lægra, hún getur ekki flogið ofan við veður, þyrlur eiga mjög erfiðleika með ísingu, það er þola ísingu illa, þannig að þetta er það sem hefur verið að benda á að sjúkraflutninga eingöngu með þyrlum í framtíðinu á Íslandi, það er engin lausn
og læknar og fleiri hafa nú verið að koma inn í umræðu og þyrluflugstjórar Landhelgisgæslunnar til dæmis að taka undir þessi sjónarmið og þannig að ég hvet fólk til að kynna sér þetta mjög vel vegna þess að þetta frábæra björgunartæki sem hér þetta ekki framtíðarlausnin í sjúkraflutningum á Íslandi. Og þess vegna þurfa að vera góður flugvöllur, fullkominn flugvöllur við sem næst háskólasjúkrahúsi okkar landsmanna. Nákvæmlega og þetta það sem við erum að benda á. Þetta svona þyrlur með sjúkraflugvélum, þetta þarf alltaf að vera, þetta báður þessi hluti þurfa að vera í gangi. Svo við getum sinnt þessu almennilega. Og við náttúrulega vitum að við erum að benda á þetta mikill fjöldi sem að nýta sér sjúkraflugið og þarf að halda og 300 manns í lífshættu á ári og 600 manns í að heila sem að nýta sér sjúkraflugið á hverju ári. Þannig að þetta mikilvægt og stórt atriði allri þessu umræðu. Við getum síðan fara að ræða tölur og peninga og steinsteypu. En menn skulum við hafa þetta algjörlega hreinu hvað að vera að tala og það gaman að því, gaman, ég veit ekki hvað maður getur notað það orð, en núna þegar maður hefur staðinni á Glerartorgi undanfarin tvo daga og safna undirskriftum, að þá fjöldi fólks komið til okkar og tala sína reynslu, eigin reynslu og barnana sinna af sjúkrafluginu. Þannig að menn verða bara átt að segja þetta gríðalegu fjöldi sem hefur farið í sjúkraflug síðustu ára áratugi og á allt sitt því að þakka. Nú hérna múgur og margmenn að safna saman hérna út á flugslæðinu. Já, hvað að vera? Nú, hugmyndin hjá okkur að taka mynd þar sem að við getum sýnt raunverulega þennan mannfjölda sem fluttur með sjúkraflug á hverju ári. Þannig að það kom þessu hugmynd að kalla til fólk og biðla til fólks að koma með myndatöku með okkur. Og vonandi náum við 600 manns. Það gríðalega fjöldi og með skömmu fyrirvara, en vonandi náum við því að sýna fram á raunverulega andlit á bak við tölur að sjá 600 manns vonandi fyrir fram að sig til að sýna fjöldan og síðan verður þarna björgunartækin líka með á myndinni. Gangi þér vel. Takk.